Camino Megumigari Masioni. Dios le bendiga. Amén. Dios les bendiga de verdad. De mi corazón. 心からですね、皆さんに神の恵みがありますようにと挨拶を送ります。 Agradezco a la reverenda Elsie Castro la invitación que me extendió para estar aquí con ustedes en esta ocasión. エルシ・カストロ姉妹、牧師にですね、このようにして、沖縄に来る計画に私を加えてくださったことを嬉しく思います。 Hace muchos años que estuve aquí por última vez, creo que fue en el 2008. 確か私がですね、この教会に、最後に、来ましたのは、2008年頃になるかと思います。 Y aunque no habíamos podido volver, tenemos siempre en el corazón a nuestros hermanos Miranda. そして長年この場所に戻ることはできませんでしたけれども、常に、ミランダ夫妻のことは心に覚えていました。 Que ellos han sido de inspiración para nuestras vidas. 彼らはですね、私たちの人生にとってとても大きな、存在です。 A través de la obra que Dios ha hecho aquí a través de ellos. 神様は彼らを通してこの、沖縄の地でですね、素晴らしい御業を、行ってくださっています。 Sé que ustedes valoran el esfuerzo que ellos han hecho. 皆さんと、牧師が、行ってきた働きにとても、感謝して、敬意を示しているかと思います。 Y les agradecemos de corazón todos estos años que ustedes han brindado apoyo a esta familia hermosa. そして皆さんがですね、このように素晴らしいこのご夫妻に対して、支えまたサポートしてくださったことを心から感謝しま Dios す。 es bueno. 主は良いお方です。 Por eso estamos aquí en este día. そのために今日は私たちはこの場所にいます。 Aleluya. Y sé que Dios cumple siempre su propósito. そして神様はですね、いつもご自身の目的を達成されることを知っています。 Y el propósito principal de Dios es de bendición. そして神様が私たちに与えてくださる目的というのは祝福です。 Dios bendice a todo aquel que se pone en sus manos. 神様はですね、自分を神の御手に委ねる、そのような人々に神様は祝福を与えられます。 Y se preocupa en hacer su voluntad y en apoyar su obra. そしてですね、神様の御心を行い、そして神様のその御業に参加をする、そのようなものに神様は心を止められます。 Bien, vamos entonces a la palabra inmediatamente. それでは御言葉を開いていきたいと思います。 Si pueden estar de pie un momento en lo que leemos la escritura. 御言葉を読みますので、ご起立できる方はご起立ください。 Buscamos la epístola del apóstol Pablo a los Gálatas. パウロが、書いた手紙ですね、ガラテヤ人への手紙を皆さん開いていきたいと思います。 El capítulo 6. ガラテヤ人への手紙6章を開きましょう。 Amén, amén. La Biblia es la palabra de Dios 聖書は神様の言葉です。 y nos habla directamente al corazón. そして私たちの心に直接語られます。 Gálatas capítulo 6, verso número 17. ガラテヤ書6章17節。 Dice así en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. De aquí en adelante, nadie me cause molestias, porque yo traigo en mi cuerpo las marcas del Señor Jesús. ガラテヤ書6章17節。ガラテヤ書6章17節。父子聖霊の皆によって、拝読します。これからは誰も私を煩わさないようにしてください。私はこの身にイエスの焼き印を帯びているのですから。 Padre, te adoro y te doy gracias porque me permites el privilegio de estar aquí. Pueden tomar asiento. それでは皆さんご着席ください。 Bien, hoy vamos a hablar sobre el tema las marcas del Evangelio. 今日はですね、福音の焼き印について語りたいと思います。 Para aquellos que piensan que el Evangelio es fácil, les tengo una noticia. 福音を生きるのがですね、簡単だと思っている方にはあるニュースがあります。 No es así. そうではありません。 El Evangelio conlleva muchas dificultades. 福音というのはさまざまな困難が伴います。 De hecho, el apóstol Pedro dijo en un momento dado en una de sus cartas 使徒ペテロはですね、ある手紙の中でこのように述べています。 que nosotros hemos sido puestos en el Evangelio para sufrir. 私たちが福音に生きるようにされたのは私たちが、苦しむためだと。 Porque cuando tomamos la decisión de servir a Cristo, なぜなら私たちがイエス様に仕えるそのような決断を行うときに、 el servicio a Cristo significa un seguimiento.
主に仕えるというのは、それはですね、何かを継続することを意味します。El mismo Señor dijo en un momento dado, 主はですね、ある時にこのように言われました。si alguno me sirve, sígame, y donde yo estuviere, allí también estará mi servidor. 私に仕えたいのならば、私についてきなさい。そして私がいるときにところに行くところにそこに私の使い人がいると。Pero terminando esa expresión también dijo, しかしその表現の後にですね、このように言われました。si alguno me sirviere, mi Padre le honrará. 私に仕える者は私の父が彼を敬う。Quiere decir que por encima del sufrimiento それが何を意味するかというと、苦しみを超えて está la bendición de Dios. 神様の祝福があるということです。Yo estoy seguro que todos estamos aquí en este día porque queremos bendición. 私はですね、私たちがこの場所にいるのは、それは神様の祝福を求めていること、からだということを私は信じます。Porque ciertamente pudiéramos estar en uno de muchos lugares. なぜならですね、そうでなければ私たちは今この時別の他のどこにでも私たちはいることができるでしょう。Y hacer muchísimas otras cosas que pueden ser buenas. そしてですね、さまざまな、生産的なですね、ことを私たちは行うことができるでしょう。Pero escogimos estar en la casa de Dios. しかし私たちはこのようにして神の家に集まることを選びました。 Y el que viene a la casa de Dios そして神様の家にこのようにして集まる人は viene a adorar 神様を礼拝するために来ま y す。 viene a buscar bendición. そして祝福を求めるために集まるのです。 Por eso es que independiente de las circunstancias, そのためにですね、さまざまな状況がありますけれども、 independiente del sufrimiento, そしてまた苦しみもありますけれども、 independiente de las particularidades de la vida, そして人生の中でさまざまな状況がありますけれども、 nosotros somos bendecidos por el Dios del cielo. 私たちはそれがある中でも神様の祝福を受け取っているのです。 Y a mí me encanta el Evangelio por eso. そのために私は福音をとても喜ぶのです。 Porque el Evangelio significa bendición, なぜなら福音というのは祝福を意味するからです。 significa poder de Dios, 神様の力を意味するからです。 significa misericordia de Dios, 神様の憐れみを意味するからです。 significa el amor de Dios manifestado al hombre, 神様の愛が人に現れることを意味するからです。 significa la oportunidad de salvación そして救いのチャンスを意味するからです。 y significa la oportunidad de vida eterna. そして永遠の命のチャンスを意味するのです。 Por eso, aunque haya sufrimiento, そのために確かに苦しみはあります。 nosotros tenemos certeza de que Dios está con nosotros. しかしその中で神様が私たちと共におられるという確信が私たちにあります。 El apóstol Pablo, cuando escribió esta carta, 使徒パウロはですね、この手紙を書いたときに、 está hablando específicamente en este capítulo de las situaciones que tiene que sufrir el ser humano que quiere buscar a Dios. この章ではですね、具体的に神様を探し求める人が、通るさまざまな苦しみについて書き連ねています。 Y de las cosas que padece el cristiano, ¿por qué? No solamente por ser cristiano, sino porque hay personas que no quieren que usted sea cristiano. そしてですね、クリスチャンであるがゆえにということだけではなく、皆さんがクリスチャンであることをですね、他の人々が嫌うということがあります。 Y aún hay personas dentro de la iglesia que a veces hacen la vida difícil para que usted pueda servir al Señor. また、教会の中にもですね、私たちがクリスチャンとして生活できることを難しくさせるそのような方々がいらっしゃいま ¿Y す。 saben por qué ocurre eso? なぜそのようなことが起こるのでしょうか。 Porque la Biblia dice que tenemos un enemigo que anda alrededor buscando a quien devorar. なぜなら聖書にはですね、私たちには敵がいて、その敵が吠えたける獅子のように食い尽くすべきものも探し求めながら歩き回っていると書かれている Y からです。 cualquiera que se descuide es devorado. そして誰でもですね、注意を、払わない人はそのものに食い尽くされます。 Además, no todo el mundo sabe y entiende lo que significa el Evangelio. また、すべての人がですね、福音を理解しているわけではありま Y hay せん。 personas que aunque están dentro del Evangelio, no entienden lo que es el ま Evangelio. た、福音の中にいる人々の中でも、福音がきちんと理解できていないそのような方々がいらっしゃいます。 Y muchas veces en ese contexto tratan de establecer conceptos que no
son afines con la palabra de Dios propiamente. そしてその背景の中でですね、この聖書に必ずしも書いていない、聖書に、が定めていないようなものを、立てる、ルールや命令などを立てるそのような方々がいま Y す。 tratan de influenciar a los demás que quieren servir al Señor de corazón. そして心から神様に仕えたいと思っている人々に対して影響を与えようとするのです。 Y eso no es exclusivo de nuestro tiempo. そして今日のこの時代の中でですね、これは珍しいことではありません。 Eso comenzó cuando la iglesia fue establecida en el mundo. これはですね、世界に教会が設立された時から起きていることで Y す。 recuerden que la iglesia la estableció Jesucristo. そして皆さん、教会というのはイエス・キリストが設立されたものです。 La Biblia dice, edificaré mi iglesia, dijo Jesucristo. イエス様はこのように言われました。私は私の教会を建てると。 Y ni siquiera las puertas del infierno prevalecerán contra そ ella. してハデスの門もそれには打ち勝てないと言われました。 Queriendo decir que íbamos a tener dificultades. それは何を意味するでしょうか。それは私たちが困難に確かに直面するということで Y す。 dificultades muy serias. そしてとても深刻な困難です。 Y hay personas que a veces malinterpretan el Evangelio そしてある人たちはですね、福音を誤解して、 y pretenden que usted lo siga en esa malinterpretación. その誤解に従って皆さんも生きるようにと、進めるような方々がいます。 Eso pasó en los tiempos del apóstol Pablo. これは使徒パウロの時代にも起こりました。 Por eso es que sus cartas incluyen estos temas. そのためにパウロの手紙ではですね、そのようなテーマも書かれているのです Y。Pablo encontró que había gente dentro de la iglesia que querían que los cristianos nuevos fueran judaizados. そしてですね、パウロが教会の中で見つけた過ち、それは、教会の信者がですね、ユダヤ人のように生きることを、進めるそのような教えがあるということを彼は気づいたのです Y。yo quiero hacer algo bien claro en esta tarde. そしてですね、この昼にはっきりとあることを皆さんに述べたいと思い El ます。 Evangelio de Jesucristo no es una religión. イエス様の福音というのは決して宗教ではありません。 El Evangelio de Jesucristo es una experiencia. イエス・キリストの福音というのはこれは経験なのです。 La gente que lo trata como religión no entiende el significado. 宗教としてこれを扱う人はですね、決してこれが理解することができません。 Una vez yo tuve que explicarle esto a un hindú. 私はですね、あるヒンズー教の方にですね、これを説明しなければいけませんでした。 Estábamos en un lugar en la ciudad de Nueva Delhi. 私はですね、ニュージャーシーの、州にいましたけれども、 Habíamos ido allí un pastor y yo, él me llevó para ver una estructura muy linda, そこで素晴らしい建造物を見るために、その場所に行きました。 pero que es un templo de una religión que se llama los Bahá'í. そこで、バハイというですね、宗教がありました。 Es un edificio muy lindo en forma de flor de loto. 花の形をしたですね、素晴らしい建造物でしたけれども、 Y como arquitecto pues me interesaba Wow. esa obra arquitectónica. 私はですね、建築家として、それを、素晴らしい建造物だと思い眺めていました。 Y mientras estábamos esperando allí que abrieran el lugar para poder entrar, そしてそこに、入るためにですね、待機していたときに、 el pastor compañero que me había llevado trató de evangelizar al taxista hindú que nos llevó. 私と同行していたある兄弟がですね、私たちを、連れて行ってくださっていたタクシーの運転手にですね、福音を述べ伝えていました。 Pero el taxista no entendía el mensaje que le estaba tratando de llevar el pastor. しかしそのタクシーの運転手はですね、牧師が、語ろうとしていた福音を理解できていませんでした。 Y en un momento dado yo les pedí autorización para intervenir en la conversación. そして私はその会話に仲介してですね、説明してもよろしいかということを、伺いました。 Y entonces yo empecé a explicarle a este señor, al taxista, lo que es el Evangelio desde una perspectiva diferente. そしてそのタクシーの運転手にですね、別の視点で福音のことを説明し始めました。 Entonces yo le hice esta expresión, con- el Evangelio no es una religión. そしてそこで私はこのような表現を用いたのです。福音というのは決して宗教ではないと。 Aquello intrigó al hombre y yo empecé a explicarle. そしてその、男性にですね、私は説明をし続けました。 Y le hice una pregunta, ¿es verdad que una religión es todo lo que el hombre hace para buscar a Dios? そしてこのように質問しました。宗教というのは人が神を求めるために行う儀式ですかと、行う、その行動のことを言うのですかと。
Y él me dijo, sí, es correcto. それは正しいですと彼は言いました。 Yo dije, pero entonces, evangelio es todo lo que Dios ha hecho para buscar al hombre. そして、私は言いました。しかし福音というのは、神が人を探し求めるために、与えられているメッセージだと。 Y son dos cosas muy distintas. これはとても異なっていますね。 Por eso le dije, no es cuestión de rituales, これは儀式に関することではないと答えました。 no es seguir una liturgia específica, 具体的な習慣をですね、それを、行うことではないと。 es buscar una experiencia directa con el Dios del cielo. 天の神と直接的な体験を求めることだと私は、説明し Y まし cuando た。 lo hacemos tenemos que hacerlo con sencillez, con humildad y con deseo. そしてですね、それを行うとき私たちは素直さと、また謙遜と、また願う心を持って、求めなければいけません。 Así Dios va a recibir tu situación y entonces va a actuar sobre ella, porque Dios honra la humildad. そしてそこでですね、神様は皆さんの状況をご覧になり、神様は働き始めます。なぜかというと、神様はですね、そのへりくだりを、謙遜を喜ばれるからです。 Aquel hombre nunca había escuchado ese tipo de expresión この男性はですね、私が行ったような表現を一度も聞いたことがありませんでし y た。 se interesó そして関心を持ち始めました。 y quiso seguir hablando conmigo そしてもっと私と、語りたいと彼は思っていま y した。 pudimos evangelizarlo. そしてそこで彼に福音を語ることができまし Y a た。 partir de aquel momento, そしてその時から él nos llevaba antes a los templos y se quedaba afuera. 彼はですね、神殿に、私たちを連れて行くときに彼は外で待機していました。 Pero de aquel momento en adelante, cuando nos llevaba a un templo, entraba al culto y escuchaba la palabra. しかしですね、それ以降ですね、私たちが礼拝をするところに彼もですね、同行してその中まで入ってですね、メッセージを彼は聞いていました。 Y el último día que yo estuve en aquella ocasión en India, そしてそのインドにですね、私が滞在していたその最後の、時に、 después de predicar y acabarse el culto, ある礼拝の中でメッセージを行った後、 aquel hombre se me acercó y me dijo, yo sé que lo que usted predica es la verdad. この男性は私に対してこのように言いました。あなたがメッセージで語ったことが真実だと私は今は分かると。 Y voy a seguir そして私はそれについていくと。 asistiendo a la iglesia. 私は教会に通い続けると彼は語りました。 Porque el evangelio es algo diferente. なぜなら福音というのは他のとは異なるものだからで Y す。 eso fue lo que hizo grande a Pablo. そしてそれがパウロを大きく偉大なものにさせたのです。 Pablo sencillamente explicaba el evangelio de una manera sencilla, 使徒パウロはですね、単純な方法で福音を述べ伝えただけではありません。 no trayendo conceptos religiosos. 彼はですね、宗教的なですね、そのような言葉を用いませんで El した。 mundo está harto de la idolatría. この世はですね、偶像礼拝にですね、とても疲れています。 El mundo está harto de una serie de expresiones que se hacen. この世はですね、具体的なですね、表現方法に、ある特定の表現方法にですね、飽きています。 Hay muchos estereotipos en el mundo sobre cómo debe ser la iglesia. 教会がどのようにあるべきかということをですね、考えるそのような概念、考えが世の中に多くあります。 Hay muchos patrones de comportamiento para tratar de explicar lo que es la iglesia. そして教会が何であるのかということをですね、説明するための行動のパターンなどが多くあります。 Por eso hemos encontrado muchas situaciones difíciles en medio del contexto del evangelio. そのためにですね、福音を語る際に私たちは多くの困難に直面してきました。 Hay gente que predica un evangelio diferente y equivocado. ある人はですね、異なった形、そしてまた、間違った形で福音を語る方がいます。 Hay gente que lo que hace es manipular dentro de la iglesia. またある方はですね、教会の中で人を操作しようとします。 Hay personas que están usando el evangelio para manipulación de otros. そしてですね、ある人々はですね、福音を用いて、そして他の人々を自分の言いなりにさせようとします。 Inclusive hay gente que está usando el evangelio para hacerse ricos. またある人たちはですね、福音というものを使って自分を富むものにお金持ちにしたいと思うような人 Y がい aunque ます。 estamos seguros porque la Biblia lo dice de que el evangelio produce bendición. そして福音御言葉にはですね、福音は確かに祝福を与えるものであると書かれてい Y no ま hay す。 nada malo en que usted tenga recursos económicos. そして皆さんがですね、経済的に潤うことは決して悪いことではありま Lo せん。 importante es que usted pueda dedicar lo que usted es y lo que tiene a la gloria de Dios. しかし大事なことはですね、皆
さんが持っているもの、所持しているものを神様の栄光のために用いるということです。Cuando tenemos ese tipo de actitud, nuestra vida cambia. 私たちがそのような態度を持っているときですね、私たちの人生は変わります。 Y comenzamos un proceso totalmente distinto そして私たちは完全に異なった過程を歩み始めるので que nos す。 conduce hacia donde queremos llegar, que es la vida eterna. そしてそれをですね、私たちが求めている場所へと導いてくれます。そして Aleluya. それは永遠の命なので La す。 vida que Jesús nos ofreció, これはイエス・キリストが私たちに与えてくださった命です。 la vida que Jesús ha hecho posible para nosotros a través de su sacrificio en la cruz. そしてイエス様のその十字架の犠牲によって私たちに与えてくださった命が私たちに与えられるので Por す。 eso nosotros no tenemos el empeño de convencer a nadie. そのためにですね、私たちは誰かに説得して自分が言う通りにですね、その言う通りにさせるということは決して私たちはしてはいけないのです。 Una vez estaba yo ministrando o predicándole a un hombre sobre el Evangelio y tratando de acercarlo a Dios. 私はですね、ある時、ある男性に福音を語っていて、そして神様に近づいてほしいと思って語っていました。 Y él estaba tan embelesado con sus ideas y sus pensamientos que me dijo, a mí tú no me vas a convencer. そしてですね、彼は自分のさまざまな思想や、思考があってですね、彼はこのように言いました。あなたは私をあなたの言いなりに私はさせないと。 Y yo le dije, te equivocaste. そして私はこのように答えました。あなたは間違っていると。 A mí no me interesa convencerte. 私はあなたに説得したいとは思わないと。 A mí no me interesa convencer a ninguno de los que estamos aquí. 私はですね、今この場所にいる方々にですね、説得したいとは思っていません。 A mí me interesa que tú te convenzas. 私はですね、皆さんが自分自身を説得させることを私は、求めます。 Porque la Biblia dice que quien convence, el encargado de convencer es el Espíritu なぜ Santo. なら、御言葉に書かれているのは、それはですね、説得するのは聖霊様の働きであると御言葉に書かれているからで Y す。 sería una pretensión mía tratar de hacer la función del Espíritu Santo. そしてですね、その聖霊様の働きを Aleluya. 私が担うということは良くないことです。 Por eso Pablo le dijo a la gente de su época, そのためにですね、パウロはその時代の方 hay que 々に tener このように言い cuidado ま con し este た。 tipo de personas. このような種類の方々には気をつけなければいけないと。 En algún momento el Señor los catalogó como lobos vestidos de ovejas. そしてですね、イエス様は御言葉の中で羊のなりをしてやってくる狼について語ら Que se れました。 involucran con el pueblo de Dios そのような人々がですね、神様の民の中に para tratar de 隠れるの desviar de で la す。 verdad. そして私たちを真理から離そうとするのです。 Por eso el Señor cuando habló del diablo decía, Satanás vino para hurtar, matar y destruir. そのためにですね、イエス様がサタンについて語ったとき、このように言われました。サタン Pero el は Hijo de Dios apareció para deshacer las obras del diablo. サタンは盗み殺し滅ぼすためにやってきたが、その Aleluya. 子がやってきたのはそれは命を与え、豊かな命を与えるためだと Por。eso cuando Pablo establece con claridad sus principios, sus conceptos, そのためにですね、パウロがそのはっきりとその方針やコンセプトを聖書の中で語ったと que き se los に、 enseñó el mismo Jesucristo. そしてそれはですね、イエス様が教えられたその教えと同じもので Porque す。 Pablo en un momento dado dice, el evangelio que yo les predico no es mi evangelio. パウロ自身、聖書の中で言っています。私が述べ伝える福音は私の福音ではありません。 Es el evangelio que Cristo mismo me enseñó. これはイエス・キリストが直接私に教えられた福音ですと。 Por eso le dije, se acabó. そのためにこれで終わったと、完了したと。 De aquí en adelante, これからは nadie me cause problema. 誰も私に問題を引き起こすことはない。 Nadie me sea molesto. 誰も Aleluya. 私に、その問題を起こすことはな ¿Saben い。 por qué? Porque yo he pasado por el proceso del evangelio. なぜかというと、私はその福音の過程を通ってきたから。 Y he visto cómo Dios me ha pasado por todo el proceso. そして神様がですね、私をどのようにしてその過程を通らされたのか、私は今まで見てきたから。 Que incluye cosas fáciles y cosas difíciles. そしてそこにはですね、やることが容易なものもあれば難しいものもあります。 Nadie se preocupe mucho cuando empiece a tener problemas en el evangelio. 皆さん、福音に生きるときにですね、そして困難が生じるときに、そこに私たちは心配を覚えないようにしましょう。 Porque eso es parte de la vida normal del cristiano. なぜかというと、それはクリスチャンの生活の中であることだからです。 Y Pablo decía, yo traigo en mi cuerpo las marcas del sufrimiento.
そしてパウロが言いました。私はその苦しみの印を身に負っていますと。Yo traigo en mi cuerpo las marcas del Señor Jesús. 私はイエス・キリストのその焼き印を帯びていますと。Y miren cómo le dice a los corintios cuando le escribió esta carta a la iglesia de Corinto. そしてパウロがですね、コリントの教会に次のような言葉を送りました。De los judíos, 5 veces he recibido 40 azotes menos uno. このようにですね、パウロは言っています。私はユダヤ人から40-1、39もの鞭を受けたことがあると。395 azotes. 395 200, のですね、 295 azotes. 295もの傷を彼は受けたのです。Y de esos 195 azotes, ¿saben por qué era? Porque la ley establecía que no se le podían dar más de 40 azotes a nadie. そしてですね、なぜ39の鞭であったかというと、それは立法の中で、法律の中で40回以上人に鞭を打ってはならないという法律が当時あったからです。 Aleluya. ¿Y saben lo que hacían los judíos? そしてユダヤ人は何をしていたでしょ Ellos うか。 tenían un látigo 彼らが作った鞭にはですね、 que le llamaban el flagrum. フラグラム、直接言いますけれども、日本語でどういうかわからないので、 Era un látigo que terminaba en 5 puntas. その鞭はですね、先端に5つの針のようなものがありま Y し en た。 cada punta tenía una bola de hierro. そしてその5つのその先端のところにですね、そこに鉄のくずがですね、鉄のくずがその場所先端に貼られていたのです。 Pero le dije 5, eran 3 puntas. すみません、5じゃなくではなくて3 3つです、ね。 puntas. Y ellos lo que hacían que le daban 13 azotes con ese látigo a la persona que iba a ser castigada. そして、その罰を受けるべき人にですね、13もの鞭を打つのでした。 ¿Por qué? Porque cuando usted multiplica 13 por 3 le da 39, no llegaban a los 40. そしてですね、その、3つの、かけらがあって、そして鞭を13回打つときにですね、49の傷が、39ですね、39の傷が、背中にできるからです。 Cristo fue azotado igual. イエス・キリストも同じように鞭を打たれました。 Como parte del suplicio que vivió Jesucristo, lo azotaron, le dieron 13 latigazos con el flagrum. イエス様もその同じ鞭でですね、13度、打たれました。 Y yo quisiera que en un momentito usted se pusiera en el lugar de Cristo y de Pablo. そしてですね、皆さん、今、ひとときの間、パウロやイエス・キリストの気持ちになって考えていただきたいと思います。 Imagínense recibiendo 13 latigazos con 3 puntas, que eran 39 azotes. 皆さん、想像してみてください。先端にですね、鋭いものが3つ置かれている、貼られているその鞭がですね、13度、背中に打たれるところを考えてみてください。 En su espalda, 背中にです。 para que viera la laceración que le dejaban. そしてそれで大きな、傷を負うのでした。 Y por eso es que Pablo dice, yo he recibido 5 veces, está hablando de 100, digo, 5 veces. パウロはですね、Está hablando de 195 azotes. Esa es la palabra. 39の鞭を5回受けたことがあると、合計195の、傷ですね。 Y eso no es fácil para nadie. そしてこれは決して簡単なことではありません。 Y es más difícil cuando se trata de algo que un castigo que me infligen sin yo merecerlo. そしてですね、イエス・キリストは、彼が行ったのではないそのような、罰のために彼はこのように苦しんだのです。 Simplemente porque estoy predicando el Evangelio. そしてパウロもですね、ただ福音を語っているだけなのに、悪いことをしていないのにそのような鞭を打たれていたのです。 Pero mire qué más. Pablo decía, 3 veces he sido azotado con varas. そしてパウロが言いました。また、鞭で打たれたことが3度と。 Y vaya sumando. 皆さんどんどん Una vez 加 apedreado. 算していただきたいと思います。また石で打たれたことが1度。 Pablo está hablando de su sufrimiento por la causa de Cristo. これはですね、パウロがイエス・キリストのゆえに、受けた苦しみについて説明しています。 Él decía, 3 veces he padecido naufragio. また難戦したことが3度あり。 Naufragio significa que su barco se viró y usted quedó en el mar. 難戦というのはですね、船が大破して、そして漂流、どこかに漂流しないといけないという事態になることですね。 Y si la nave está en alta mar, no es nada fácil esa experiencia. そしてそれが大波の状況であれば、決して、簡単な状況ではありません。 Una noche y un día he estado como náufrago en alta mar. また、一昼や海上を漂ったこともあります。 Siga sumando.
どんどん加えていってください。 En caminos muchas veces. 幾度も旅をし、 ¿Ah? En peligros de ríos. 川の難、 Mi país, que hay muchos ríos, 私の国には川がたく y さんありますけれども、 cuando hay mucha lluvia, el río crece e inunda el área. そして、大雨が降るときですね、川が氾濫してしまいます。 Hay mucha gente que muere arrastrado por las aguas de los ríos. そしてその川の水に流されてですね、亡くなる方も大勢います。 No solamente mueren, pierden todas sus posesiones muchas veces. また多くの方はですね、そのような、大雨があるとき、その川によって、さまざまな自分の財産を、所有物を失ってしまいま En す。 peligros de ladrones. また盗賊の難と書かれてい ¿Cuántos ま de ustedes los han す。 asaltado? 皆さんの中で何か盗まれたことがある方はいますで Quizás しょうか。 ninguno. A mí nunca me han asaltado. Pero no debe ser una situación fácil para nadie. まあこれは決して私には起こったことがないですけれども、決して簡単なことではないと思います。 Enfrentarse con un ladrón armado que le exija que usted le dé sus posesiones. その強盗にですね、近づかれて、そして物を取られるというそのような状況は決して簡単ではないと思います。 Entonces, Pablo, peligros de los de mi nación. Mi propia gente ha presentado peligro para mí. また同国民から受ける難と書かれています。パウロのその同じ国民がですね、パウロと同じ国民が彼にですね、害を加えていたのです。 Peligros de los gentiles. また違法人から受ける難。 Los gentiles eran los extranjeros, los que no eran judíos. 違法人というのはユダヤ人でない人々ですね。彼にとってユダヤ人でない外国人です。 Peligros en la ciudad. 都市の難、 Peligros en el desierto. 荒野の難、 Peligros en el mar. 海上の難、 Peligros entre falsos hermanos. 偽兄弟の難に遭い、 En trabajo y fatiga. 労使苦しみ、 En muchos desvelos. たびたび眠られぬよう過ごし、 En hambre y sed. 飢え渇き、 En muchos ayunos. しばしば食べ物もなく、 En frío y en desnudez. 寒さに凍え、裸でいたこともありました。 Por causa del Evangelio estamos expuestos a todas esas cosas y muchas más. 福音のゆえにですね、私たちはこのようなものにさらされており、またそれより多くの困難もあります。 Pablo nos está hablando de su experiencia. Yo podría hablarles de la mía. パウロはですね、ここで自分の経験について語りました。ここで私は私の経験も語ることができますけれども、 Porque la vida del ministro de Dios no es fácil. 神様の働き人の人生というのは決して簡単なものではあり Y ま del せん。 cristiano tampoco. クリスチャンの生活も簡単なものではありません。 ¿Saben por qué? Porque esta vida que nosotros vivimos, なぜでしょうか。 la vivimos dentro del mundo. それは私たちが生きているこの人生はですね、この世の中で生きている人生だから Estamos です。 entre gente como ustedes. 皆さんのような方々と一緒に過ごす、そのような人生です。 Cada persona tiene un carácter distinto. 私たち一人一人はですね、人格また性格が異なります。 Cada persona tiene una forma diferente de enfrentar las situaciones. また一人一人ですね、どのように、その問題やまた状況に対して直面するのか、やり方はそれぞれで異なります。 Cada persona reacciona en forma distinta frente a una misma situación. 同じ状況にもかかわらず、人によってですね、別の、その状況の向き合い方があります。 Por eso es que no es fácil el trabajo de un líder cristiano. そのためにですね、クリスチャンリーダーの、働きは決して簡単なものではありま Por eso せ es que ん。 nosotros tenemos que aprender a valorar el trabajo de los líderes de la iglesia. そのためにですね、教会のリーダーとして立っている方々を、に尊敬を与えることというのはとても重要なことです。 Hay muchas veces que la gente en la iglesia piensa que el trabajo del pastor es fácil. ある人々はですね、牧師の働きは簡単なことであると思ってしまう、そのような方々がいます。 Hay gente que a veces dicen yo quiero ser pastor porque ser pastor es bueno, porque uno tiene muchas bendiciones, uno tiene mucho dinero, uno tiene muchas cosas. ある人々はですね、このように思います。私は牧師になりたい。なぜかというと、多くの祝福を受け取ることができ、またお金持ちにもなることができ、いろいろなものを受けることができるからと。 Nada más lejos de la verdad. これはとても、真実からかけ離れています。 Porque aunque el pastor sea bendecido, なぜなら確かに牧師は祝福を受けても、 y de verdad Dios bendice a sus hijos, そして確かに神様ご自分の子供たちにですね、祝福を与え y Dios ます。 bendice a sus ministros. そしてご自分の働き人にですね、祝福を与えます。 Pero lo que hace un hombre de Dios no tiene paga en esta tierra. しかしですね、神の人がですね、行うその働きというのは、この世で報酬を受け取ることはできません。 Y por eso es que Jesús dijo en un momento dado, cualquiera que dejare padre, madre, hermanos, hijos, bienes, posesiones, tierra, ¿ah? Cualquier cosa, lo que sea,
そのようにですね、御言葉に書かれて今、自分の父や母親やまた、その自分が持っているもの、また兄弟、そのようなものがありますけれども、Jesús se comprometió y dijo, tendrá 100 veces más aquí en la tierra. その代わりに神様に従うこと、神様にですね、ついていくことを決断する者は、それは大きな祝福を得ることであると。Eso dijo 100 veces más. 100倍もの祝福を受け取ることができると。Y cuando Jesús ofrece, cumple. そして神様がですね、与えるときにそれを約束してくださいます。Así que no se extrañe que su hermano o su amigo o su pastor que sirve al Señor con alegría, con devoción, con entusiasmo y con libertad, no se extrañe que reciba bendición. そのためにですね、兄弟姉妹がですね、神様に仕えることによって、その多くのですね、神様からの祝福を受け取ることができる方を見ますならば、それを不思議があることがないようにしましょ Pero う。 entienda que eso tiene un costo. しかしですね、神様に仕えることにはそれは代償があるということを、皆さん決して忘れないでください。 Aleluya. ハレル Porque ヤ。 Dios bendice su なぜな pueblo. ら神様はご自分の民を祝福されるから Y で Dios す。 bendice sus hijos. そして神様はご自分の子供たちを祝福してく Y ださい Dios ま bendice す。 sus ministros. そしてご自分の働き人を祝福してくださいま Por eso す。 Pablo te dice, no causen más molestia, no crees más problemas con estas situaciones. そのためにですね、パウロは次のように言います。もうこの状況のゆえにさまざまな問題を起こすことはしないでくださいと。Tú quieres, yo tengo las marcas de Cristo en mi cuerpo. 私は自分の体にイエス・キリストの焼き印を帯びていますと。 Y las marcas de Cristo dejan huellas. イエス様の焼き印はですね、跡を残します。 Cristo fue maltratado de múltiples maneras. イエス様はさまざまな異なった方法でですね、人々に軽蔑されましたし、また悪く扱われました。 Cuando Pablo habla de las marcas de Cristo, está hablando de muchas cosas. パウロがですね、イエス様のその焼き印について語るとき、それはさまざまなものが含まれます。 Que se ven no solamente en el cuerpo, 体に見えるそのような印だけではありません。 sino también que quedan impresas en las emociones. それだけではなく、その魂の、うちに感情の中で、残ってしまうそのような跡もあります。 Hay cosas que hacen mucho daño 多く害を与えるものもあります。 y no son físicas. そして決してそれは物理的なものではありません。 Hay gente que queda marcado de por vida. ある人はですね、その人生にかけて、人生の中でですね、その決してその、傷がですね、後が言えないそのような En sus sentimientos y sus emociones. そのようなこともあるのです。 Porque recibieron un golpe muy fuerte en su vida. なぜなら大きな仕打ちを人生の中で受けたからです。 Y podemos ver marcas físicas, 私たちは確かに身体的な跡も見るでしょ pero う。 también hay marcas emocionales, marcas し psicológicas. かし感情的な心理的な跡も残るのです。 Por eso es que Pablo dice, yo llevo en mi cuerpo las marcas del Señor Jesús. そのためにパウロは言いました。私は自分の身にイエス・キリストの焼き印を帯びていますと。 Cuando yo hablo de lo que sufrió Jesucristo, hermano, a mí me da dolor. 私がですね、イエス様の苦しみを語るとき、私はとても、心に苦しみを覚えます。 Cuando me identifico con Cristo en su dolor. イエス・キリストのその、苦しみにですね、私が共感するときに、 Mi hermano, a Cristo lo azotaron. イエス様を鞭打たれました。 A Cristo le quitaron su corona. Digo, le pusieron una corona de espinas, perdón. そして、茨の冠をかぶせられました。 Una corona que no era una bandita como dibujan por ahí. No, era un casquete. そしてですね、イラストで描かれるようなそのような、冠ではありません。 Era como un gorro, un sombrero hecho de espinas que lo pusieron sobre su cabeza. 多くの棘によってできた帽子のようなもので、そのようなものをかぶせられまし Y た。 la Biblia dice que después que le pusieron ese casquete, esa corona, そしてその茨の、その、かぶり物をですね、かぶせられた後、 empezaron a golpearlo con un palo en la cabeza. 棒でですね、頭を叩き始められたそうです。 Y usted debe imaginarse lo que pasó. 皆さん想像できますでしょうか。 Porque las espinas empezaron a enterrarse en la piel. なぜならですね、その棘がですね、頭にどんどん、入っていくのです。皮 Y 膚に la 入って piel いき que ま forra el す。 cráneo de una cabeza está en tensión, está estirada esa piel. 頭にですね、私たちの頭にある皮膚というのは、引き伸ばされているそのような皮膚です。 Para darle forma a esa cara, a ese rostro, tiene que estar estirada. 私たちのですね、このような輪郭があるためには、私たちの、頭にある皮膚が、張り伸ばされていないといけませ Y ん。 cuando una membrana está en tensión,
y usted le inflige cualquier herida, aunque sea un pinchazo leve, va a salir un chorro de sangre. そしてですね、そのようにして張り巡らされている、その皮膚にですね、私たちが少しでも傷つけると、そこから、出血し始めます。¿Usted se imagina cuántas espinas entraron en la cabeza de Cristo, en la piel de la cabeza? イエス・キリストのですね、頭の皮膚にどれほどの多くのですね、棘が刺されたことか、皆さん想像できますでしょうか。 ¿Cuántos chorros de sangre salieron de la cabeza de Jesús? どれぐらいの出血がですね、頭から、あったことを想像できますで Y しょ eso うか。 pasó por ti y そして pasó そ por れ mí. はあなたや私のために苦しまれたことなのです。 Por eso es que Isaías nos dice que el rostro de Cristo fue desfigurado. そのためにですね、イザヤ書には書かれています。彼の姿形がわからないほどであったと。 Dice que su rostro fue desfigurado y no vimos en él, no había hermosura en él. その彼のですね、彼の容姿に、その私たちがその様子を伺えないほどであったと。 Así que su rostro fue deformado. 彼のですね、彼の顔はですね、もうその顔だとはわからないほどに Y なって eso い fue たのです。 parte del sufrimiento それが彼が通った苦しみの一部であったの que です。 dejó marcas en Jesucristo イエス様のうちに跡ができたのです。 y que debe dejar marcas en mí. そして私のうちにもその跡が Porque si yo estoy siguiendo a Cristo, あるべきなのです。なぜかというと、私がイエス様に従っ al ている seguir なら a ば、 Cristo hay tres áreas donde nosotros podemos seguir a Cristo conforme a la Biblia. 私たちは聖書によると3つの、側面でイエス様についていくことができます。 Nosotros podemos seguir a Jesucristo primero al desierto de la tentación. 私たちはイエス様にですね、その、誘惑の砂漠に私たちはついていくことができます。 Porque Cristo comenzó su ministerio yendo al desierto, dice la Biblia, para ser tentado por el diablo. なぜかというと、イエス・キリストはですね、ご自分の働きを始められる際、砂漠に行ってそこで悪魔の、誘惑を受けなければいけませんでした。 Y aunque yo no voy a explicar mucho esto hoy porque no tengo el tiempo, So- pero el ir Jesucristo al desierto そしてですね、今日はあまり深くは語りませんけれども、イエス・キリストがそのようにして砂漠を行かれた際に、 conlleva una experiencia amarga. それは苦しみの経験が伴います。 Porque el diablo lo tentó en las tres áreas de competencia humana. なぜかというとですね、この人間の、その3つの側面において、悪魔は彼に対して、イエス・キリストに対して誘惑したからです。 Primero lo tentó en el área físico-material cuando le dijo, si tú eres hijos de Dios, haz que estas piedras se hagan pan, porque Cristo tenía hambre. まずですね、悪魔は、身体的な部分、また物質的な部分で彼を誘惑しました。イエス様はお腹が空いていたので、この石をパンになるように命じなさいと言いました。 Yo estoy seguro que Jesucristo podía convertir las piedras en pan, 私は確かにイエス様には石をパンに変える力があったと信じます。 pero Cristo no vino a obedecer al diablo. しかし、イエス様は悪魔に従うためにその場所にいなか Y ったの tú で ni す。 yo tampoco. あなたや私も悪魔に従ってはいけないので Por す。 eso es que cuando el diablo venga con sus insinuaciones, aprende a contestarle como Jesucristo, con la palabra. そのためにですね、私たちが誘惑に遭うとき、イエス・キリストがなされたように答えましょう。御言葉によって答えましょう。 Jesucristo empuñó la espada del Espíritu, la palabra de Dios, y le dijo, la Biblia dice. イエス様はですね、手にその御言葉の剣を持って、御言葉にはこう書かれていると言って、彼は、御言葉を宣言し Aleluya. ました。 La Biblia dice, no solo de pan vivirá el hombre, Mico- sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. 御言葉に書かれている人はパンだけで生きるのではなく、神の口から出る一つ一つの言葉によるのであると。 En la segunda tentación, Satanás trató de llevar a Jesucristo a un suicidio. そして2つ目の誘惑、それはサタンはイエス・キリストに自殺をさせようとしたということで Fue un す。 ataque mental. これはですね、精神的な Aleluya. 攻撃でした。 Satanás trata de entrar a tu mente muchas veces. サタンは多くの場合、皆さんの思いに入ろうとします Y。a veces trata de poner pensamientos indignos en tu mente. そしてですね、尊厳のとは真反対の、そのような、考えをですね、皆さんの思いに、頭に吹き込もうと Si し lo ま hizo す。 con Jesucristo, ¿tú crees que no lo va a intentar contigo? イエス・キリストにそのような攻撃がされたのならば、皆さんに攻撃がされないということはありますでしょうか。 Conmigo lo ha hecho. 私にもそのような攻撃が Ha 来ました。 intentado que yo
peque con mi mente. そしてですね、思いの中で私が罪を犯したということは確かにあります。 Pero hay que reprenderlo con la misma espada, con el mismo principio, la palabra de し Dios. かし同じ原則でですね、私たちは立ち向かわなければいけません。神様の御言葉によってです。 Por eso Jesucristo le dijo, la Biblia dice, Solo no también- tentarás al Señor tu Dios. イエス様はこのように答えました。あなたの神を試みてはならないと。 Aprende a usar la Biblia. 皆さん、聖書を用いることを Es 学んで la くだ palabra de さい。 Dios para nuestra edificación y para nuestro cuidado. 私たちが築き上げられて守られるためにこの御言葉があるのです。 Y en la tercera tentación, el diablo quiso そして3つ目の誘惑でサタンが試みたことは、 afectar la realidad espiritual de Jesucristo en términos de adoración. それはですね、イエス様のその霊的な状況をですね、悪影響を与えようとしたのです。礼拝の面において。 Ustedes saben que en todas las culturas del mundo siempre se ha encontrado, detectado la tendencia a adorar. 世界のですね、世界を私たちが見るときに、その礼拝ということに対するその考えが、あることを私たちは見ることができま Siempre す。 se ha encontrado esa tendencia en todas las culturas, porque el hombre es espiritual. いつもですね、私たちはどのような文化においてもそのような傾向があることを私たちは見ます。なぜかというと、私たち人間は霊的なものですので。 Y el diablo que le ofrece a mucha gente lo mismo, adórame. そしてサタンはですね、多く Yo の te 人 voy a 々 dar に riqueza, te voy a dar fama, te voy a dar prestigio si tú me adoras. サタンはですね、このように言います。私はあなたに財産を与える、そして名声を与える、そして、知名度を与える。だから私を礼拝しなさい。 El diablo está tan enredado, hermano, que se atrevió a ofrecerle al Hijo de Dios. 悪魔はですね、その人の子、神の子にでさえもそのような誘惑をしようとしたので Por す。 eso fue que Jesucristo le dijo, mira Satanás, tú al Señor tu Dios adorarás y a Él solo será. O sea, yo soy tu Dios. そのためにですね、イエス様はこのように答えました。¿Eres サ tú タ el ン que me よ、 tiene que adorar a mí? あ No な soy たが yo a 私に、 ti. 礼拝しなければいけない。ハレルヤあなたの神である主を拝み、主に仕えよという御言葉を持って答えました。 Por eso es que tenemos que tener mucho cuidado. そのために私たちは気をつけなければいけません En。segundo lugar, podemos seguir Jesús. Tenemos que seguir a Jesucristo. Aleluya. 私たちがですね、2つ目にどのようにして神様に従っていくことができるのか。 Al monte de la oración. それは祈りの山へと私たちはイエス様についていくことがで La き Biblia ま dice す。 que Jesucristo muchas veces después del trabajo diario subía al monte a orar. イエス様はですね、その一日の働きを終えた後、多くの場合山に登って祈り始めたと書かれ Nosotros てい tenemos ま que す。 hacer de la oración nuestra norma de acción. 私たちはですね、その祈りのノルマを毎日達成しなければいけ Y ま en せん。 tercer lugar, nosotros tenemos que seguir a Cristo al Calvario. そして3つ目、それは私たちイエス様にその十字架へと私たちは従っていかなければい Y け en ませ ese ん。 proceso es que vamos a encontrar la mayor cantidad de marcas. そしてその過程の中で私たちは多くの跡を、形跡を自分の身に、 Porque Jesucristo en su camino al 体験するこ Calvario とになります。 recibió muchas marcas. なぜかというと、イエス様はそのカルバリへの、そ Marcas の道のり físicas の y 中 marcas で emocionales. 身体的なまた精神的な跡を多く身に負ったからで Miren, す。 en Getsemaní, donde comienza el Calvario, Jesucristo fue expuesto a un sufrimiento intenso. ゲツセマネの園でからですね、イエス様はその大きな苦しみにさらされました。 La Biblia dice que Jesús estuvo en agonía en Getsemaní, tanto que su sudor se volvió sangre. イエス・キリストはですね、あまりにも大きな苦しみをゲツセマネの園で追われたゆえに、その血の汗が出るほどであったと書か Y れ eso て es い un ます。 fenómeno raro, pero que puede ocurrir. A Jesucristo le ocurrió. そしてこれはとても珍しい現象ですけれども、それがイエス・キリストに起こり Y ま allí し es que Jesucristo se define finalmente en su misión salvadora. た。そしてそこでですね、イエス・キリストはその救いのそのミッションを行い始めるの Porque です。 allí le dice el Padre, Padre, si tú puedes usar otra forma para salvar la humanidad, que no tenga yo que ir a la cruz, úsala. そこでですね、イエス様は父なる神に求めました。もし私が十字架に向かう以外の方法で世を救うことができるならば、その方法を用いてください。 Pero que no sea como yo desee, しかし私が求めるようにではなく、 que sea conforme a tu voluntad. あなたの御心のままになりますようにとイエス様は言われ Parece ま que した。 en un verso, en este tiempo, espacio de tiempo en que Jesucristo estaba preparando para la cruz, その場所でですね、イエス・キリストがその十字架に向かう中で自分自身を整えていたときに、 hay un verso que dicen de los evangelios,
Y cuando Jesús entendió que estaba próximo el momento para ser crucificado, afirmó su rostro para ir a Jerusalén. 福音書でですね書かれています。イエス・キリストは、自身がその十字架に向かわなければいけないことを知られたとき、エルサレムに目を向けたという表現があり Él ます。 sabía que Jerusalén sí representaba para él el sufrimiento. イエス様はですね、エルサレムが彼にとって苦難を意味することを知っていました。 Pero él dijo, yo sigo con el plan del Padre. しかし彼は言いました。私は父なる神の計画に No 従 es う momento と de。arrepentirse. 後ずさりする時ではないと。 Afirmar el rostro significa pararme firme y seguir adelante con el plan y el propósito. 目を向けるというのはですね、確実に立ってその計画や目的に沿って生きることを意味しています。 Si te entregaste a Jesucristo, ponte firme もし皆さんがですね、イエス・キリストに自分自 y 身を marcha 捧げ hacia た el ならば frente en el nombre del Señor. 確実に立ってください。そして神様にまっすぐ見上げて前に進んでくださ Aunque い。 veas dificultades, 苦難、苦しみを見ても、 aunque haya problemas, さまざまな問題に直面 aunque して haya も、 amenazas, またさまざまなですね、脅威が aunque あっても、 represente dolor, また苦しみがそこにあっても、 afirma tu rostro 皆さん顔をしっかり para 前に向けてくだ encauzarte さ hacia い el。Calvario con Jesucristo. それはイエス様の十字架へと自分を向かわせるためです。 Aunque te deje marcas, それが皆さんのうちに後 aunque が esa 残るということ experiencia を意味して signifique も、 marcas en tu vida. そしてその経験がですね、皆さんの人生に対するその傷、あまあ後を意味しているとしても、 Por eso Pablo nos dice, そのためにパウロはこのように言います。 nadie me cree problemas. 私は誰にも、私は誰によっても問題、 Porque ya yo pasé por todo eso. 私はそのようなことに直面 Yo し he たか vivido ら。 esa experiencia en mi carne, en mi ser. 私は自分の肉体において、精神において Aleluya もそのような経験をしたから。 Porque yo llevo en mi cuerpo las marcas de Jesucristo. そして私のうちにイエス・キリストの焼き印があると。 Iglesia, 教会の皆さん、 tú tienes un compromiso con Dios. 皆さんは神様とある制約があります。 Tienes un compromiso de marchar adelante. そしてそれは前に進むという制約です。 Echar a un lado situaciones y circunstancias さまざまな状況や問題を横に置いて、 que pueden parecer それ difíciles. は確かに難しい状況だと思えるかもしれませ Aleluya. ん。 Pero Dios nos puso aquí. しかし神様は私たち Dios に te ここに立 puso たせてく aquí だ en さいま este した。 lugar 神は皆 para さん que を desde aquí tú proclames su grandeza. この場所に置いてくださいました。それは皆さんが神の偉大さを語り継げるため Y で aunque す tu。caminar en el Evangelio pueda representar sufrimiento, そして福音における人生がですね、苦しみを意味しているとしても、 afirma tu rostro. 皆さん目をですね、まっすぐ camina 前 hacia に el 向けてください。そして前進してくださ No い。 permitas que el enemigo cobre ventaja en tu vida. そして悪魔がですね、皆さんのうちにですね、支配をするようなことがないようにしましょう。 No le hagas caso a las insinuaciones del diablo, 悪魔が吹きかけるそのような言葉に私たちは気にしないようにしま porque しょ él う。 estará siempre ahí. なぜなら彼はいつもですね、攻撃を仕掛けようとす Sabes る que か el ら diablo で llega al す。 culto antes que tú 皆さん、悪魔の方が皆さんよりも礼拝に先にたどり着くことを知っていますで y しょう se か。 siente en lugares estratégicos そしてですね、戦略的な場所に居座ろうとしま y す。 trata de impedir que tú recibas bendición. そして皆さんが祝福を受けることを妨げようとします。 Aleluya. Pero cuando venimos a la casa de し Dios, かし私たちが神の家に来るときに、 tenemos que decir como el salmista, 私たちは詩篇の yo 著 me 者のように alegré 言 con los que me わなきゃいけ decían, ませ a ん。 la casa de Jehová iremos. 主の宮に登ろうといったその人々と共に私は喜んだと。 Aleluya. ハレルヤ、 Aleluya. ハレルヤ。 Oh, Camaya. Que entendamos la expresión del salmista. 私たちがその詩篇の著者と同じような思いを持たなければいけ Su ません。 cimiento está en el monte santo. 聖なる山シオン。 Y la iglesia está ubicada en el monte santo. そして神の教会はその聖なる山に宿っているのです。 Por eso es que la Biblia dice que hay que subir, hay que ascender a la casa de Dios. そのために聖書の中で私たちが神の宮に登らなければいけ Y ない eso と no 書 es か que れてい sea ます。 literal, それは決して文字通りであるわけではありません。 pero que es lo que nosotros debemos aprender a ver en el ámbito espiritual. しかし私たちが霊的な面においてですね、そのような目で見なければいけません。 Aleluya. Yo voy a la casa de Dios para adorarle. 私は神を礼拝するために神の宮に登る。 Y tenemos que aprender a no hacerle caso a ninguna insinuación satánica. そして私たちはですね、どのようなサタン的な吹きかけ、声に騙されないように、そのようなことに気を止めないようにしなければい No けません。 importa de dónde venga. それがどこから来たとしても、
Hay gente que se hacen aliados del diablo. ある人たちはですね、サタンと契約を結びます。 Rechaza eso. それを皆さん拒絶してくださ No い。 permitas que en tu vida entre nada negativo. 皆さんの人生に何も否定的なことが入らないようにしましょう。 Porque en la iglesia de Dios tiene que haber bendición. なぜなら神の教会には祝福がなければい Y け la ないからで bendición す。 se logra cuando nos unimos todos con un solo propósito, con un solo deseo. そしてその祝福はですね、皆が一つの目的を持って、また一つの願いを持って集まるときに起こります。 A Dios sea la gloria. 主に栄光あれ。 He karamai kamadoa shalakuma. Uya halakemba waraike. Ahashai halako. Gracias, Señor. 神様感謝します。 Gracias, Señor. 神様感謝します。 Mira a ver cuántas marcas tú tienes. 皆さんどれほどの夜勤を帯びているでしょうか。 O si eres de los que no tienen ninguna todavía. それともまだ跡が残っていない方でしょう No has か。 comenzado el proceso. そうであればまだその過 Porque 程が始まっていま tan す。 pronto tú comienzas el proceso de vida cristiana, empiezan a aparecer marcas な en ぜ tu かという vida. とクリスチャン生活のですね、その過程を通り始めるときに私たちに跡ができ始めるからです。 Aleluya. Porque Dios tiene un propósito con cada uno de los que estamos aquí. なぜなら神様は私たちここにいる一人一人のために一つの目的を準備しておられ Y る tú か no ら estás です。 aquí por casualidad. あなたはこの場所に偶然に座っているわけではありませ En ん。 Dios las casualidades no existen. 神様にあって偶然は存在しないのです。 Tú estás aquí porque estás en el propósito de Dios. あなたがこの場所にいますのはそれは神様の目的があなたのうちにある Dios からで quería す。 que tú estuvieras aquí en este día. あなたがこの場所におられることが神様の目的であり願いであったので Y す。 Dios quiere que tú definas claramente tus prioridades y tus propósitos. そして神様はですね、皆さんの目的と優先順位をしっかりと定めることを神様は望んでおられます。 Tus objetivos en la vida. 皆さんの人生の目的、 Ahora, Maisha, tienes que ocuparte con temor y temblor, como dice la palabra, 御言葉に書かれているように恐れおののく心を持って真摯に対応しなければいけま porque せ el ん。 tiempo se acaba. なぜかというと終わりが近づいているからで Y hay す。 muchas almas en Okinawa そして沖縄には多くの que 魂が Dios 存 quiere 在しま salvar. す。神様が救いたいと思っている ¿Y 魂 a が、 quién le corresponde? Es a ti. そしてその責任はどなたにあるでしょ Tú う que か。 estás aquí, あなたです。 a ti Dios te quiere usar. この場所にいるあなたに、あなたを神様用いたいと思っておられます。 Alekamaharaisha. Eres tú あなた que で has す。 sido recipiente de la bendición de Dios. あなたは神様から祝福を受けたその器なのです Aleluya. Pero eso mejor Aleluya. busca las marcas. そのためにですね、皆さん薬品を求め Las ましょ marcas う。 son una señal que cuando Dios las ve, その薬品をですね、神様が見られるときに Dios se goza en esas marcas 神様は喜ばれます。 y te va a dar una bendición por cada una de esas marcas. そしてその一つ一つの焼き印のゆえに神様は祝福を与えら Créele a れ Dios ま y す。 busca su presencia. 神様を信じ、そしてその臨在を求めましょ Y tú verás cómo Dios trabaja con tu vida. う。そしてそこで神様がどのようにして人生の中で見業を行われるのかを見るこ Porque と ese ができ principio ます。 aplica a la vida de cada cristiano. なぜかというとですね、この原則はクリスチャン一人一 Tienes 人に当て problemas は con まるから alguien で en す。 tu vecindario, en tu familia, en tu comunidad, aleluya, en tu trabajo, donde sea, entrégaselo a Dios. 近所や共同体、また家族や職場において問題がありますか？そうであれば神様にそれを委ねましょう。 Simplemente sé fiel a Dios y verás. 単純にですね、神様にAleluya. 忠実に神様に従ってくださ No い。 importa そこで las 神様の栄光を見ることになり No ます。 importa las marcas que tengas, そ que こ hayas adquirido como parte de tu experiencia en el Evangelio. 私たちがですね、福音の中で、どれぐらい多くの夜勤をしてきた、を追ってきたかを関わらず、 Dios va a honrar cada una de esas marcas. 神 Por 様 eso, は por eso es que Pablo decía, yo llevo en mi cuerpo las marcas del Señor Jesús. Por eso nadie me cause molestia. 神様はその夜勤一つ一つを、心に留められ、そしてそれに敬意を与えられます。そのために、使徒パウロはそのように言ったのです。私はイエス・キリストの夜勤を追っていると。そして私に対して何も害を加えるものはないと。 Si hay alguien aquí en esta tarde 皆さん、ここにいる皆さん、 que no ha comenzado este proceso, Dios te llama y te invita. この過程をですね、始めていない方がいますならば、神様は皆さんを、呼んでおられます。 No le tengas miedo al sufrimiento, porque sí hay sufrimiento, como en todo en la vida, pero este sufrimiento produce bendición.
そしてですね、私たちは、人生の中でさまざまな苦しみがありますけれども、その苦しみは祝福を生じます。 Y la bendición viene estrictamente de Dios para ti. そしてですね、この祝福は直接的に神様から来 Por ます。 eso decía el profeta, regocíjate y canta, oh moradora de Sión, そのために porque で es すね、 grande en medio de ti el Santo de Israel. 預言者はこのように言いました。シオンに住む者、声を上げて喜び歌えと。イスラエルの聖者は偉大な方だからと。 Y recuerda que en la Biblia, cada vez que se habla de Sión, se está hablando de la iglesia de そ Jesucristo. してですね、シオンについて聖書で語られるときは Aleluya. これは Dios te キ bendiga. リストの教会を象徴しています。 Dios te bendiga. 皆さん Adelante の en う el ちに神様 Señor. の祝福が Y ありますように。 acuérdate,